Check, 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 check. สวดมนต์อย่างเดียวนะ ไม่ต้องเปิดดอกไม้เลย โอ้ย แต่ว่าเปิดเลย เหนื่อยอ่ะ นะ เอ้า กะดับเตียนใจ๋ กะไม่หยุดไม่ดับหรือ ใช่ จะจ่อย อะไรล่ะ จะจุดเลย ไปจุดเลย ไปทางไหนก็ไปจุดเลยนี่ ไปทาง จุดเลย ไปเลย จุดเลย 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 ให้แกนั่งไปเลย นั่ง นั่งไปเลยนี่ จุดเลย จุดเลย เอาน้องวัด อยากให้จุดเลยปะ ไปดิ ไปลงมา ไปช่วยจุดเตียนใจ๋ จุดเลย จุดเลย แล้วกัน บอกกัน จุดเตียนน้ำมนต์นะ จุดเตียนน้ำมนต์ เตียนน้ำมนต์ ทุกองค์นะ จุดเลย มันดัง ฉีด ฉีด อ๋อ เดี๋ยวโยมนั่งรอบเสาด้านในนะ นั่งนอกเสาด้านในนะ ทั้งโยมผู้ชายผู้หญิง นั่งได้รอบเสาด้านในนะ ส่วนด้านในเสาขอให้เป็นพระ โยมก็นั่งนะ อย่าเดินอยู่ นั่งเลย โยมที่อยู่ตรงไหนเข้ามาข้างนอกจะเข้ามานั่งก็เจริญพร ที่อยู่ข้างนอกจะเข้ามานั่งก็เจริญพรนะ อย่ายืนคอยอยู่ นะ ที่เข้ามานั่งได้ โล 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 ไม่ดัง เปิดให้กลั่นกลั่นกันดิ โล เลย เปิดเลย ไอ้ก่อนเอา 27 แล้วมั้ง ถ้าปีเตอร์ เดี๋ยวมาอันนึง ไม่หรอก อาจจะว่าที่เธอเวียนวิ่งก็ได้ เอ้ย จุดเตียนไม่ได้ จุดเตียนนี่กัน ฮะ กูมั้ง วันนี้ไม่มีวัตถุมงคลแจกนะครับ แจ้งเพื่อทราบ ลบตลก เอา ไอ้ ลองบอกก่อน ภาวนา สัก 5 นาที ลงในตัวนับเตียนเลย ฮะ ก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์ธรรมคุณ เป็นประธานดับเตียนชัยนะ พ่อท่านเอียด วัดโคกแย้ม ขอกราบนิมนต์ครับ ใบยอ อ๋อ อยู่แต่ตาล่วงแล้ว Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathādīpo ca nibbuto. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sā sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hiri-ottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Pañcamāre jine nātho tato sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāsesi mahāvīraṃ sabbabuddhenamāmihaṃ. Etena sabbe mārā palāyantu. Ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Averā sukhajīvino. ขอปวงสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกัน เป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอปวงสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันข้าพเจ้าบำเพ็ญแล้วนั้นเถิด Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabba sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ก็ขอบพระคุณหลวงพ่อมหาเถรานุเถระทุกๆ รูปนะครับ ที่ได้เมตตากับท่านพระครูพุทธเจตยาภิมล และอาตมาที่ได้นิมนต์มาทั้งที่ไกลและที่ไกลจากกรุงเทพฯ มั่ง พัทลุง ตรังนะครับ สงขลา วันนี้ก็เมตตามาเต็มเปี่ยม ทำให้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็กราบขอบพระคุณ ณ โอกาสนี้ด้วยครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pasotā sammabhā hotu jottivaro sattāvaho tāvariyo supatā bhātaro yo kho ca susammago no jiyo yo jino kho no dhātu so so sudhāno jituno mamano sudiyo so matitimaso yo. ขอให้หาโรคาพยาธิไม่ได้ในบุคคลทั้งหลายที่ได้ร่วมพิธี Namāmidaṃ naravaraṃ nayehi sanarāmaraṃ netvā mataṃ paratiraṃ nibbuto sapiyo paraṃ. No dhīro munino mano no mano tamano dhino no dhino sakamāteno no te maro virodhino. ขอให้เป็นที่เกรงขามต่อศัตรู Karuṇātikacittattho katattho sakadhammato katanamekabuddhassa kataññuliṃ karomahaṃ. jito mato jino maro pito mato pino mano dhīro maro dhīno manotaro marotano. ขอให้มีอายุยืนยาว Namāmi nāthaṃ varasaṃvarānaṃ anomagehābhilāsaṃ svaggaṃ kumāranāthaṃ varasaṃvarānaṃ akāmadehābhilāsaṃ svaggaṃ yo bodhipaso varado varado mārānaṃ devādhidevo bhismākāto yo bodhipaso varado mārānaṃ ovādasetaṃ namāmi nāthaṃ. ขอให้มีชัยชนะแก่บุคคลทั้งปวง Buddhajjāko namāmi buddhaṃ. Dhammaṃ jiyo jiyo namāmi dhammaṃ. Saṅghaṃ jiyo jiyo namāmi saṅghaṃ. Dhammaṃ jiyo jiyo namāmi saṅghaṃ. Dhammaṃ jiyo jiyo ขอให้มีอำนาจ Nāyakūpajābhujebhārarāmamahādi Buddhā Prabhomanāyasanāyako Jino. Vijayo nāyasanāyako Vimalo vimomako Munino vasanāya Pabodetu pajāpajaṃ. Munino vasanāya pabodetu pajāpajaṃ. Sirikirā ขอให้มีชื่อเสียงปรากฏไว้ทั่วทุกสารทิศ Sirikiranakiranū bhāsabhāsaṃsabhāyakaṃ sirikiraṇabhimānaṃ āramantaṃ visaṃsaṃ sirikiraṇaniketaṃ ketuṃ ekaṃ tiloke sirikiraṇakarantaṃ lokanāthaṃ namāmi. Sirovamagahanakūmasaṃ nayo sabbadayo māsamapadaṃ sayi sirogamagahanakūmasaṃ nayo pacceva nibbānapuraṃ pavesayo. Na rājānaṃ mettācittaṃ dussanaso mo devīnaṃ mettācittaṃ dussanaso. Putpurisānaṃ mettācittaṃ dussamani. Sā iddhāyaṃ mettācittaṃ dussamani. Yā Sattānaṃ mettācittaṃ susamāni. นะครับ สำเร็จภาษี สำเร็จ สำเร็จนะครับ ไหว้ศีลราบไหว้กราบพระองค์ ว่าแก่พระสงฆ์ให้มาวันตา ว่าแก่ท้าวพญาให้มากราบไหว้ ว่าแก่เจ้าไพรให้มาทำทาน ว่าแก่พระศาสดาจารย์นะครับ นะสูง Buddhaṃ gandhaṃ dhammaṃ gandhaṃ saṅghaṃ gandhaṃ buddhaṃ kum dhammaṃ gandhaṃ saṅghaṃ rakkhā buddhaṃ คุณทัก dhammaṃ คุณรัก saṅghaṃ คุณชม Punaromapanāyāyate siddhi kiccaṃ กิจใดควรชอบใส่ประกอบก่อสร้าง กิจนั้นจะลุล่วงลุได้ทั้งประสงค์เถิดนา Siddhikammaṃ การใดตั้งใจบำรุง บำรุงจงอย่าช้า อย่าเลิกอย่าโรยรา สิทธิได้พันพันเถิดนา Siddhikāriya tathāgato. สัพพัญญูรู้จบมารพยพหลีกแล้ว อุบาทว์อันตรายแคล้วขอพ้นภัยปานเถิดนา วันไม่เป็น ขอจบ